friend, welcome back to my YouTube channel. Don mari tu neli video kabonai ne arjuding piklo, lasi puthot pini aro nanglitum aphan video akimi nangvanpilo lapen pini avideo abang lasonlo, non along sunflower chehang jonglo, lasi neli ta nanglangdun langdam lang pial he. Sitame labang ke Volongkom Aji abang kali, East nathu abang kali, labang ke West Karbi Anglong. Si don mari atum nanglang bomlo lapen pini nelitum kevang abang ke Ngala S Kramsa pu ya alangli pensi vang, nanglitum lang chini tahai po, athe alangli ke subscribers tame ongpiklo, alangli agari ke hala helo. Si don mari atum non abang lapulo kedampo. Hala hai ke, hala ke S Kramsa lo. Lasi don mari atum non abang ke hala sunflower labangso amir adung nangkelelo, hala helo. Ama pare ladak abang ke hem thengsong, ahemphu atum kedo athai tahai po. Si don mari atum nanglitum nanglang thupo mo. Hala pulo so nangpo. Don mari atum non abang ke hala dak thengsong pen arum nang sunelo. Lasi don mari atum ladak abang ke labangso sunflower amir kedo ke lake asapso dochom pu kali, adang thepik. Lasi labangso adim vang ke vanglo, ingbon sitame labangso adim vang pen pine paheno pipedet si akimeji athe alam abang ke labangso ahormu sunflower garden mate labangso amir lake pu alon aphan le alanglitum ke-e kali pusi neli jongjung pen matha, athe lake jangthu aphansi labang alanglitum katiki. Lasi labangso adim vang vang tame bon sitame hala amir arong lahai abang lok kangkedet, amir apu ponpedet labangsi kemeji neliphan det, neliphan neli ahin pen chiningrilo labang ke. Si non nanglitum aphan nangpaklangpo, neli jon apar side amir angphar kedo abang si neli nangpaklang aphan bor-ipo de an sita ho. Don mari atum non abang ke la neli nung ayo. Neli jon apar side ek ongpik yo, neli nangpaklang ne dalo. Neli along ke drone tong kedo lidet me hedi. Ha jo. Ekdom paten ding namu. Jo lale jo. Nami to tan malitum. Lasi don mari atum pini avideo abang la-ansi pajut kokpo, lasi puthot kevangji lang avideo along le chetong thupo ma. Bye bye. Oh, lapen thelang, nanglitum jongsi channel along akimi lang pute subscribe kangnon lapen like lahai abang nanglitum tini si.